Bekulixesha ithi iBhayibhile kwakungekho mfazwe kwa-Israel for 3 years. Amen. Onyana baka-Israel bepholile kungekho mfazwe. Then ithi iBhayibhile le king yakwa-Israel yaya kuKing Jehoshaphat, king wakwaJuda. Yayothi kuye, iRamothi Gileadi yethu, kodwa ndingasithule sihleli asiyithathi. Amen. Amen. Ithi iBhayibhile uKing Jehoshaphat wathi kule kumkani, okay, yabuza le king ba uzokwazi uhamba nami sihambe siyolwa neRamothi. Wathi uJehoshaphat, ndingowakho, nabantu bami ngabantu bakho, namahashe ami ngamahashe akho. So ngekamelinye ndizawahamba nawe siyokulwa. Then wathi King Jehoshaphat kule king yakwa-Israyeli, awuqali qala ubuze izwi likaThixo for today. Angekubuze kuThixo qala uba singaya na kule mpi sihambe siyolwa. Amen. Amen. Then lithi iBhayibhile apha sifundelwe khona, kwabizwa abaprofeti bakwa-Israyeli uba bazobuza kuThixo uba iking yakwa-Israyeli ingaya na emfazweni iyothatha iRamothi Gileadi. iBhayibhile bathetha ngazwinye bonke abaprofeti, ingulowo nalowo esithi yiya kumkani, ngoba uThixo uyinikele esandleni sakho. Bangqinelana bonke abaprofeti bakwa-Israyeli. Then ithi iBhayibhile uKing Jehoshaphat akoneliseka yile mpendulo yaba baprofeti. Wathi ngeke kumkani, akekho nomnye umprofeti kaThixo apha esingabuza kuye. Ithi iBhayibhile wathi kumkani ukhona omnye, uyi-1, usentrongweni, usejele, igama lakhe nguMikhaya. The reason why esejele uthi kumkani yingoba yena akaprofeti kakuhle ngam. So noba uyathetha, every time ethetha ngam uprofeti okude. Ithi iBhayibhile wathi King Jehoshaphat makabizwe sive nakuye uba izwi likaThixo lithini for namhlanje. uKing Jehoshaphat iconcern yakhe yayinto ethethwa lizulu namhlanje. Akathi izolo besile emfazweni soyisa, kodwa ufuna ukuva uThixo uthini today. Ngoba likhona izwi likaThixo la izolo, kodwa likhona izwi likaThixo la namhlanje. Na xa usindisiwe akufuneka uhambe ngezwi la izolo, kufuneka ulazi ela namhlanje uba uThixo uthini namhlanje. Ngamanye amazwi lo mzalwane ufuna lento kuthiwa yi-present revelation, isithilelo sangoku. Imosi yabazalwane bahamba impilo behamba ngesithilelo seveke ephelileyo, and ungafumanisi uba isithilelo seveke ephelileyo asisa-aplayi namhlanje. Amen. Ithi iBhayibhile wathi lo mzalwane makhe kubuze kuye, makabizwe lo mprofeti, noba esejele makabizwe sive kuye izwi likaThixo. Na ithi iBhayibhile indoda eyayihamba iyomthatha lo mfo yathi xa ifika kuye yathi, uyabona bonke abaprofeti bathetha into enye. Ithi khawukhe nawe uyeke le nto yakho ukuthethe le nto ithethwa ngako. Nawe wonke umuntu ongumprofeti abako-Israyeli uthetha into eyi-1, khawukhe nawe uvele uthetha le nto ithethwa ngabanye. Ithi iBhayibhile wathi uMikhaya xa ethetha nalo mfo emphendula wathi ephila nje uYehova, loo nto ayithethayo mna ndizothetha yona. Amen. Alo igama likaYesu. Yibona njengoba sithule siyabadinga abantu abazotsho ukutsho kukaThixo, noba abantu bonke sebethethe bangqinelana. Sometimes kuyadinga kube sisidenge esihamba noThixo. Ukuba yabona endiyithethayo ayithethwa ngabanye abantu, kodwa itshiwo nguThixo. Andizuthi kuba abantu bethetha kanje nam ndithethe njengabo.
kodwa ndizothetha le nto ethethwa nguThixo. Uthi uMikhaya uthi phila nje uYehova, loo nto ayithethileyo ndizothetha yona. Ibhayibhile wafika wamisa phambi kwabo, wamxelela inyani, wathi yabona nawuzubuya emfazweni, awuzubuya. Wathi wamcacisela wathi ndibonile umbono kwamoya, ndibona onyana baka-Israyeli bezintsali. Lathetha izwi likaThixo wathi aba banamalusi. Amen. Wathi uthi uYehova uthi wena awuzubuya emfazweni. Yathi le thembu yamva ke bendishilo uba akaprofethi omuhle ngqa. Amen. Then lo mzalwane balidela izwi lesiprofethi, bahamba baya emfazweni. Baya emfazweni uThixo ethe ungayi ngoba uzubuya. Bathi ngoba bekunabantu abebabazi abebalindele uba isiprofeto singavela ngabo, kanti abo bantu baziwayo uba ngabo bakwazi ukuprofetha namhlanje baprofethe wrong. Uthi amxelele lento eyenzekileyo, uthi ndimbonile uThixo ezulwini ebuza uba ngubani ongandinuka uhleli wahapi. Uthi lo mzalwane kwaba umoya phambi kaThixo, wathi umoya ndizohamba mna ndifike ndibe ngumoya wobuprofethi wobuxoki kubaprofethi bakhe. Kuyo yonke loo explanation wayinyathela ngeenyawo. Amen. Andibonge igama likaYesu. Ithi iBhayibhile wathi ke lo mzalwane, because uyayazi indaba yabo, uthi ke lo mzalwane ukubuyile ke emfazweni. Ngiyamthanda lo mzalwane, uthi ngoba uYehova kathethanga. Amen. Uthi xa imkhulula esimaphindiselweni ejele, uthi uphindisele lejele nimnike isoka sonciniweyo namanzi ndide ndibuye emfazweni. Yathi le thembu ukubuyile uyoba uThixo akathethanga ngayo. Amen. Ndinikeza itheory yentsika yebali. I-context yam ikuvesi number 34. Uthi kuvesi 34, wathi umntu watyeda isaphetha efunisela randomly enganakanga, watsala isaphetha. iBhayibhile wahlaba kukumkani wakwa-Israyeli ekuhlanganeni kwengubo yakhe yentsimbi. Amen. Nanithi iBhayibhile wathi ukumkani wakwa-Israyeli kumqhubi wenqwelo yakhe yokulo, wathi ndikhuphe undise ngaphandle komkhosi ngokuba ndilimele. That's where context yami ikhona. Amen. Last week besithetha ngejoni likaKristu, namhlanje sifanele sithethe ngejoni elingxalisekileyo, a wounded soldier. Amen. Amen. Athi iBhayibhile lo mzalwane bathi xa besiya emfazweni, yathi king yakwaRamothi iyalela ibutho layo, yathi ningalwi naye nomnye umuntu phaa kwa-Israyeli, ningqale straight kukumkani. Amen. Yebona lo kumkani uwonisiwe nguThixo. Amen. Amen. Kanti njengoba uThixo umwonisa uba ungayi emfazweni ngoba awuzubuya, kanti utshaba ngapha etshabeni uyi-target man. Amen. Sometimes kuyenzeka sometimes uphole urelax. Amen. Zifika warnings from the spirit unganaki. Athi mongcela hinti mongcelathi unganaki we. Kanti otshabeni uyi-target man. Ithi iBhayibhile wathi umkani wabayolwa naye, wathi ningalwi naye nomnye umuntu, nibe nokumkani wakwa-Israyeli qha. Kwenzeka wanxiba uJehoshafathi, wanxiba iingubo zalo kumkani, kanti lo mntu anxiba iingubo zakhe yi-target man. Ithi iBhayibhile zathi isokuqala izimfazwe zangqala kuye, kanti zingqala kuJehoshafathi this time, because kuthiwe nilwe nokumkani, nibayele bonke abanye. Wakhala isikhalo uJehoshafathi babona ayibizwa ililo kakumkani ayinguye, bamyeka bajika baya kukumkani, because yayinguye i-target. Amen. Now
wahlatywa ke noba enxibile iama yakhe kodwa itolo lakwazi ukuphusuka lingene limhlabe. Kunento endiyithandayo ke ngaye lo kumkani, uthi asaziva uba ungcwelekile, akathi mandiqhubeke nempi. Uthi kulo mntu aqhuba inqwelo yakhe, uthi zika izandla zakho ndikhuphe emkhosini. Uthi isizathu sokuba ndikhuphe yinto yoba ndilimele. Alobe igama likaYesu. Andiphumi ngoba andisakwazi ukulwa, andiphumi ngoba ndiligwala, kodwa ndiphuma ngoba ndilimele. Ndikhuphe emkhosini ngoba ndingcwelekile. Isilungu sithi I am badly injured. Sinengxaki emzimbeni kaKristu, abazalwane abahlele empini besophisa, abahlele empini newounds, abangakwazi ukuthi uba mandikhutshwe ngoba ndilimele. Because akayeki umuntu balijoni ngoba nako elimele, kodwa ijoni elilimeleyo lifuna ukutrithwa, lilungiswe, liphinde futhi lingene emfazweni. Ndiyamthanda nalo mzalwane, noba engasabasimameli isiprofethi waba rongo ndiyavuma, noba eyile emfazweni kuthiwa makangayi emfazweni ndiyavuma, kodwa xa sele ngcwelekile akathi ngoba ndingukumkani ngizohamba ngenkani, kodwa uthi likhuphe emkhosini ngoba ndilimele. Yabona into olimeleyo, yabona ijoni elilimeleyo liyingozi. Ijoni elilimeleyo liyingozi kuqala kulo. Yabona xa lilimele ijoni libalele lithetha yithi andilimelanga kakhulu. Yayiva lithi andilimele ndiyavuma, kodwa andilimelanga kakhulu, ndisengaqhubeka. Kanti ekuqhubekeni kwakhe nempi elimele, inxeba liya livuleka, nokopha kuya kuba kuninzi. Kodwa waba wise lo kumkani, wathi asaziva uba ulimele, wathi ndikhuphe emkhosini ngoba ndilimele. Amen. Ndiyavuma ndiyikhomanda of the army, ndiyavuma ndiyiwahlabelela kakhulu kule cawa, kodwa ngoku ndikhuphe ngoba ndingcwelekile. Siyabadinga abazalwane abazoziva, uyibambe umphumi wakhe akakamboni ubungcwelekile, kodwa nguye otshoyo ngoba nguye ozivayo. Uthi ndikhuphe emkhosini ngoba ndilimele. Akathandi ngukumkani uba ndiyaphuma bazothina abantu, akathi uba ndiye kulwa bazothina kuzothwala ingalo. Amen. Wathi ngoba ndilimele ndikhuphe emkhosini. Siyabadinga abazalwane abazoziva, abazoziva ukuthi no ndiyaziva, andikho right for a lady, ndikhuphe. Ndiyavuma indawo yami izobonakala, kodwa ndikhuphe ngoba ndilimele. Amen. Andiyekanga uba lijoni mandiyotreat. Amen. Siyawadinga amajoni bazana azovuma ukutreat. Mamela ndikuxelele, i-return ye-wounded soldier inamandla kune-pretense ye-wounded soldier. Amen. Ukubuya kwejoni ebelingcwelekile kunamandla kunokupretenda kwalo, ithi hayi wethu abandiboni. Limele kona kodwa andibonakali. Amen. Kodwa xa libuya after ukutreatwa kwalo, libuya liphethe izinto ezimbini. Two things, bam. Number one, liphethe experience. Yayazi ba emfazweni kuyezwa njani yalinyama. Number two, liphethe revenge. Amen. Eyesithathu elibuya nayo lithi I may be down but I'm not out.
ndingabaphansi nje kodwa ndiphumanga khona. Amen. So libuye liyayazi ngoku indaba yalo, okay ndilimele phaa andiziphinde ndilimale phaa. Amen. Sema siyadinga mana amajoni ebandleni kaYesu azosiva xa elimele. Amen. Hayi abantu abodinga kufuneka kade ndikwakoze ndibenyanya ndilimele kufuneka ndikwa. Amen. Sema uthi lithi to noma libhaqwanga lithi ngingqalile ikhuphene enkosini. Amen. And ukhutsha kwalo enkosini akushiyo into yoba ayiselibi nje. Kungcono ukukhutshwa enkosini uyotrip kunohlala enkosini udufele khona. Amen. Akabuhlungu ngokuthi ngalo kukani ngoba uthe noba sephumile kasho ukuthi ukulimala kwakhe kusevere wafa. Amen. Wafa. Ithi iBhayibhile ekufeni kwakhe igazi lenxiba lakhe lanceceza enqolweni yokufa. Amen. Lazofikelela esiswini senqwelo. Amen. Bese ithi iBhayibhile inqwelo yaye yahlanjwa emfuleni apho kuhlamba khona amahenyukazi. Amen. Ithi iBhayibhile sichaza ithi njengokutsho kwelizwi likaThixo. Ngale ndlela uThixo bethethe ngayo inqwelo yayohlanjwa apho kuhlanjwa amahenyukazi. Amen. Inqwelo yokulwa yakwa-Israyeli ihlanjwa namahenyukazi ngenxa yejoni eliye lalimala, ngenxa yento yoba lidelele i-warning. Amen. Njengoba singamajoni kaKristu siyawoniswa. Amen. Bendithe kuni kufuneka ube ngumzalwane o-alert ukwenzela uyazi when to fight, uyazi when to run. Amen. Ngoba xa ungayazi loo nto uzolwa, kanti le impi ayiyo yoliwa nguwe. Amen. Kanti impi le ayifuni uba uyilwe wena, ayiyo yakho. But because awuzazi i-warnings and signs of the Spirit, ufele emfazweni. Amen. Benifuna sibambe lona namhlanje bazalwane bami. Ijoni elilimeleyo limnandi xa lisiva lona. Amen. Lawugqiba litsho ngokwalo lithi ndikhupheni apha emkhosini ngoba ndilimele. Amen. Akulohlazo bazalwane lokuphuma emkhosini xa ulimele. Amen. And awuye kuba lijoni ngoba uye walimala. Amen. Akho nto kulahlekelayo xa ukhutshwe emkhosini ngokulimela. Ngoba wonke umuntu uyayazi uba emkhosini kuyaliwa, emkhosini kuyalinyana. Amen. Amajoni aphelele emkhosini ngamajoni azenza izikora athi noba selimele aqhubeke. Amen. Aphele lapho. Ngoba xa uqhubeka nemfazwe ulimele, utshaba lufumana indlela yokungena ngawo. Amen. Ngoba wena right uphakathi emkhosini kodwa ulimele, istrength sakho asisafani. Amen. So utshaba luzongena ngeli lapho icala. Icinge ngokuba umuntu ombhekishileyo usafe kangakanani ubhekishwa kumuntu olimeleyo. Amen. Icinge le nto uba usithe umqolo womuntu, kodwa njengoba usithe umqolo omnye uyophisa udinga uthritho. Awufuni uthritha ngoba wena ugade into yoba no ndinesihlalo ecaweni uzothwala. Amen.
So siyawadinga abazalwane amajoni kaKristu azoziva xa elimele, avume ukukhutshwa emkhosini, ayotreatwa abe right, aphinde abuyele empini. Amen. Singaboni ngathi impi iyasoyisa, kanti ingxaki ngamajoni esihamba nawo. Amen. Awasenawo amandla okumelana nempi ngenxa yamanxeba anawo angathuthwanga. Amen. Khala sithakaze umthandazo namhlanje emini, ngoba sizovala inkonzo. Umthandazo othi, Nkosi Yesu, heal my wounds. Heal my wounds. Amen. Hallelujah. Sithakazele lo mthandazo.